C 12 dicoba, tes mic, cek 12, 221, 2, dicoba. Saya bikin alat enggak? Oh, sudah di base-nya main. Artinya di sini transfernya netral ya. Oke, siap. Iya, siap. Iya. Repot. Oh, oke, siap.
Yang mana? Yang mana? 140. Oh ya. Tapi keseret. Oh 140. Oh kalau tidak. Oh liriknya. Nah, sanggap itu enggak di bukan ada raja itu langsung di anu di nggak ada titik ya. Ada. Kita ulangi dulu. Nggak ada anunya. Notnya nggak ada minyak. Oh, menang. Seret. Ulangi lagi. Oh. 851 ini masih 9. Masih belum, masih. Kenapa jam saya? Iya. Oh masuknya jamnya. Iya jam saya. Jam saya mati. Berarti benar jam 851 tadi. Masih bisa.
ini orang kan Karena kita ngobrol kedengeran. udah langsung di apa di sana, udah langsung di on di sana. Eh, Itu baca nama Amang ini Rich Jensen atau Jenson? Double O. Jensun. Apa penglafalan Indonesia atau Inggris? Kalau bukan. double U kan Jensun, Jensun. Buta John. Jensun lah. Rich itu kan kaya kan, Rich Jensun. Yang ngapain saya? Iya. Kalau per titik kan memang matang semua. Iya. Rich Jenson. Bener John itu. Rich Jenson. Ada yang anu lagi yang kita coba lagi. Kalau sebenarnya kalau orang kalau na perkuliah senatari kan yang apa tuh bahasa satu ayat. Kalau pas saat mati Yesus ini pakai style atau nggak usah? Hati Bapak Ibu. Hah? Nah, Pas dia. saat mati Yesus itu pakai style atau nggak usah? Pas saat kemarin kita pakai style. Cuma maksud saya apa kita finalkan tetap pakai style atau nggak usah? Seperti yang kita latihan itu aja toh. Gue bisa tuh lihat kami tuh baik gitu toh biar kita saling. Kadang kan kalau ada keseimbangan tuh udah ngadong masalah penting sesuai dengan musik kan gitu.
Horas madihita saluhukna. Di hamama nami doho ina nami, ruas ni Huria, HKBP, Nasaresok Sulawesi Selatan, di Parminggota, di Bagasatikion, di Minggu Misericordias Domini, di tanggal 10 April 2020 sada, patu potama di tonga-tonga ni Huriata ima ulaon pawarhaton padita pasur si jabat dohop pangojak konon padita Rich Johnson si Mamora di tonga-tonga ni Huriata alani lasma rohata mamuji tuhata di tonga-tonga ni Parminggota di Bagasatikion tapasonang ma tapasada marohata taparade maroha doho pikirata dinalaho martang yang nahohom. Amin. Huriani tuhata pajupang mahita muse di hari Minggu sadarion ima marguar Minggu Misericordias Domini namar lapatan gok asini rohani Jahoba do tanoon. Mangolu di bagasan holong ni debata. Alani tadok mamoliat itu Jahoba tapasangak maibana mare di mahita. Selamat
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Gok asin ni rohani Jehovah do tanoon. Marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akalangit. Marolo-polo mahamu alea kapartigor mga sahod Jehovah. Taluk do marede akka naujur marroha. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan nami, namadok mauleate do hami tuho ala ditaluho ko do dosa dohot hamatean marhite-hite hapamatemi. Ala disodangi ho tanuman nami. Asa marpakirimon na mangolu hami ala ni hahe ummi. Dang pola be mabiyar hami mida hamatean. Ay hodo ulu nami. Ruas mudo hami. Di paucat todo hami sian haholo mo tuhati uron. Sian hamatean tuhanguluan. Atong pargugoy mahami mamuji dohot mangoloy ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan hapor siyaw na mangulu. Paima sahat hami tulabungmu. Amen. Hudul mahamu. Mared dehita siya bukwe di nomor 650 ayat 1 dohot ayat 2. Tayo kamu mapati ni debata di minggu Misericordias Domini Sedarion. Ima nasian pati paonopon dohot lapatan na. Unak ko mamunu. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata dibana. Asa unang hita olo mampahin say-say tunasa na mangulu. Ikor roha panguluhod do rohata dinasa na mangulu. Atong rak mangidugugo mahita siyan Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Mari dehita siya bukede nomor 740 siya. No
Tato poti madosat na gudang itu ado pani debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardinggan basa doho jala rodi saleleng nileleng na do asin ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay cocot tu hami mardosa maradok ponoho. Jala jojot doho sunggul hami rimasmu marhitesian pangalasyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asin ni roham. Saya urupi mahami. Oh ali Tuhan debata hatuon nami, palua hami. Jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisaan ni dosata. Para si roha jala pardinggan bahasa do Jehovah. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahit tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asin ni roha ni amama mida akka anakna. Asin ni roha ni Jehovah di akka namakka biari ibana. Hasangapong madi debatana di Gijang. Amin. Marede hita siya buku de nomor 680 sada. Atani debata turpo epistel di minggu misericordia sadarion imanatar surat di ulaun ni apostel bidutolu mamuka mesian ayat 12 sahak rodi ayat 10 sia. Alai marnidai si Petrus ninna mamadok natoropi. Hamu wala Israel buasa lowang rohamu nami daon. Buasa hami diberengi hamu songon nahira gugu nami sadiri manang hadulautong nami mabahen mardalan halakon. Na dipasangap debatan si Abraham, si Ishak dohot si Jacob. Debatan akka amat tahido Jesus naposonai. Na pinasahat jalan asina dahulumuna dijolo ni silatus namandok uhumna paduahon ibana nyan. Alai disuadahok kamudo nabadia jala partikori dipangido hamudo lehonot tu hamu pamunui. Alai dipusah hamudo partogi tu hanguluan
ima dipahehe debata sian namate. Hamido akka sitidangini i. Asa alani haporseon di goarna do di pargogoi goarna halakon nani ida jalana tinadamuna. Gabe di lehon haporseon na sian Tuhanido hahisaron tu ibana di jolomuna saluhuna. Ope hamu ale kadongan huhilala nahurang boto do hamu ubahen na diulang hamui songon ido nang akka situamuna. Alai di pasaut debatado di si na pinabuana hian marhite-hite hatani saluhu na panurirang madok si taon naberni do angko Kristus na. Atong pauba jala paulak hamu maro hamuna asa tarsesa dosamuna. Ido sahakna mertua doakan atau mangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Kor ede puji-pujian sian kita nafiri.
Tapuji Tuhata, marede hitasian buku ede nomor 610 sada. Tahatidak ko maha porsiaw tay rap dohot dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di bata Jehovah ido ama parguguna suhatudusan na tumok pelangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siya di perbadia adorang suabubuan Ido Tuhata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus na matitarpa jalibana di hau pinarsilang na tua na torudong di tanong na mula mangulu diari patuluhon na manay tu surgo lahundur di siamun de bata Jehovah amanay parguguna sa hatudusan di simay bana pay mamulak sugot tanoon mangumihalak na mangulu dohot na mate au porsia diton di porbadia jaladong sada huria nabadia huria hato panihalak Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu sogut daging nihalak nong mate doho dihamluan nasura suda. Amin. Kor paropuan.
Shalom. Huriana Tuhata na hinaholongan di bawah Tuhan Yesus Kristus. Songonoma titing nama sa di minggu tasadarion naparjulu. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Misericordianas Domini, artinya bumi penuh dengan kasih setia Tuhan, dengan topik hidup dalam kasih setia Tuhan. Kedua, wajib mematuhi protokol kesehatan. Sehubungan dengan belum meredahnya pandemik virus COVID-19, dihimbau kita tetap melaksanakan adaptasi kebiasaan baru dan diwajibkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan, yaitu memakai masker baik dalam gedung maupun di luar gedung gereja, mencuci tangan dengan air mengalir minimal 20 detik, menjaga jarak serta menghindari kerumunan. Kiranya Tuhan Yesus tetap menjaga umatnya. Yang ketiga, pelayanan firman Tuhan. Pada hari ini Minggu tanggal 18 April tahun 2021, yang melayani firman Tuhan dalam ibadah bahasa Batak adalah Bapak Pendeta Abednego Sitompul MTH, Preses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Seluruh jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat datang dan selamat melayani di HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. Keempat, persembahan ke depan altar. Pada hari ini Minggu tanggal 18 April tahun 2021, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar sebagai ucapan terima kasih kita atas pelayanan Pendeta Resort Sulawesi Selatan, Bapak Pendeta Pansur Sijabat SE STH, yang akan mutasi ke tempat pelayanan yang baru ke HKBP Resort Kalimantan Timur, Distrik 27 Borneo, Balikpapan. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Kelima, memberangkatkan dan pelantikan Pendeta Resort Sulawesi Selatan yang lama dan yang baru. Pada hari ini Minggu tanggal 18 April tahun 2021 akan dilaksanakan acara pemberangkatan Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan yang lama, Bapak Pendeta Pansur Sijabat SE STH, dan pelantikan Manang Mangu Jakon, Pendeta Resort yang baru, Amang Pendeta Rich Johnson Simamora STH MM di Kebaktian Bahasa Batak oleh Preses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur, Pendeta Abednego Sitompul MTH. Selesai kebaktian akan dilanjutkan dengan acara temu pisah dengan keluarga Pendeta Rich Johnson Simamora STH MM Inang M Boru Silitonga dan keluarga Pendeta Pansur Sijabat SE STH Inang Arni Darna Boru Silalahi, tempat di Gedung Sopo Talenta. Melalui warta ini, panitia temu pisah mengundang semua jemaat untuk menghadirinya. Seluruh jemaat HKBP Resort Sulawesi Selatan mengucapkan selamat datang kepada keluarga Bapak Pendeta Rich Johnson Simamora STA MM Inang M Boru Silitonga, dan selamat jalan kepada keluarga Amang Pendeta Pansur Sijabat SE STH Inang Arni Darna Boru Silalahi. Dan setelah warta ini, Ketua Panitia Temu Pisah Bapak Situa H. Simatupang akan menyampaikan informasi tentang temu pisah. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. Keenam, sumbangan kursi tamu. Gereja kita menerima sumbangan dari NN berupa kursi tamu tanpa meja. Kursi tersebut diperuntukkan di Gereja Bahasa Indonesia. Gereja mengucapkan terima kasih atas sumbangan yang telah diberikan. Kiranya Tuhan memberikan berkat yang berkelimpahan. Ketujuh, sumbangan renovasi rumah dinas diakones dan penjaga gereja. Gereja kita menerima sumbangan dari NN, dana untuk renovasi atau perbaikan rumah dinas diakones dan rumah penjaga gereja. Gereja mengucapkan terima kasih atas sumbangan yang telah diberikan. Kiranya Tuhan memberikan berkat yang berkelimpahan. Kedelapan, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang K.
R. Boru Simanjuntak. Kedua, Mario Bintang Simanjuntak. Ketiga, Inang Situa B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. Yang keempat, Amang SE Sinaga. Yang kelima, Parulian Boru Pasaribu. Keenam, Inang Nyonya CJ Sipayung E. Boru Napitupulu. Ketujuh, Amang Situa Doktorandus M. Sinaga MBA. Kedelapan, Amang Insinyur TMP Sihaan. Kesembilan, Inang Nyonya Manurung Boru Sinurat. Kesepuluh, Inang Nyonya Situa D. Pangaribuan SA Boru Hutahayan. Kesebelas, Amang Situa PRM Sinaga. Kedua-belas, Amang AH Manurung. Ke-13, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Ke-14, Amang A. Siregar. Ke-15, Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Ke-16, Inang Nyonya J. Situmorang M. Boru Sinaga. Ke-17, Amang S. Sitorus. Ke-18, Amang Situa H. Simanokalik SE. Ke-19, anak kita Katrin Boru Simanukalit. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada Sekretaris Gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Kesembilan, daftar jemaat yang berulang tahun dari tanggal 12 sampai 18 April tahun 2021, bagian A, ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa, ada 13 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 5 orang. Ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Ke-10, daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 19 sampai tanggal 25 April tahun 2021. Bagian A, ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 17 orang. Ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian kedua, keuangan. Warta keuangan, penerimaan dan pengeluaran dan saldo akhir per tanggal 17 April tahun 2021 dapat kita lihat pada warta yang ada di tangan kita masing-masing dan dalam WA grup wilayah kita masing-masing yang telah dikirimkan bagi jemaat HKBP Makassar. Songoni Mamanginang titing nama Sadi Huriata di Mingguan. Sonari alang-adong di titing songon lebih memperjelas di hamu amanami nanami di bagasan Mingguan patuponi Huriata do memberangkatkan dohot paujak konon Pendeta Resota Sian Nalama Tuna Baru. Di Tikyon kami mewakili panitia pisah sambut mengundang sudia karuasta tarlumobi na dohot naung pungu hita di bagas joro di Tikyon asa rap mahita dung selesai sude acara di gerejaon rap mahita tu sopo talenta maka lason dan mengikuti acara temu pisah Nadipatupa Huriata di Tikyon. Songonima tabahan titing jala lebih memperjelas asa rap ita madohoti acara temu pisai. Tuhan memberkati kita semua melatema. Ya, Kur Ama Ebenezer.
Tapuji matuhata, sian ede nomor 470 los tapasaha mapeliata. Yesus
Dameni debatana sumurung sian saluhu na roha, ima mangaramoti ati-ati doho pikiramu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas. Ada orang so hujaha hatani debata parsaurata ngulu di partodiota songon alak batak kita kamanginang didok upamani alak bataki jolo tidip tip sanggar baik huru-huruan jolo sinukum marga asabinoto partuturan ala maratutur do hita sudi danga dong naso maratutur ison kami ima padita Abednego Sitompul mangalap boru nirajai boru lubis dilehotu hatta di kami opak dak danak tolu boru sada bawa na dua boru nunga marhasohotan sadanai boru dang dope dohok si bawai dang dope siakang amai padita resort nuaing di HKBP soko surung baligi namar hamulian tumarga si mamora opak ma danak dinasida sipai dua mai namar hamulian tumarga manalu opak danak dinasida sipai tulum maniat tumarga purba tidak roha acugari Itorras maroha ala lo mangadupi ba sahala atong sadana sida ala itu hattama na patuluson wasa lo morohak tu marga purba ala helakuna duai burju-burju totu purba pian no burju narohakku aidang dau tubis sian bonana ido ala burju-burju do na duaon pasti purba pe burju narohakku nama nubu honau inong pangitubu baru pe 2 minggu tapa borhat boru sinaga dohok nama nubu honinatta boru harianja kami mangula di Surabaya RSS IBT ngagodak kita nama dadahami nian sabudulna ala sangahiat dohami padita resok di Surabaya jadi modo sinode dohot akaulaon rawak padita distrik Serap dohita jadi imajo partina data kamanginang asa tuk takas sotung lewat tamu usia Surabaya dak singga tujabu manangisi hamuna lewat sa Surabaya hape dang ro tujabu dang denggap perkenalan on. Ay dang adong lebih na pinagajang-gajak perkenalan anggotong do dang masih palilungan ate ido ke Roma hamu tujabu kamang do tawakaina jalau nang mabiyar hamu moloro hamu tujabu nami ay jabu mudoi ay jabu ni pareses do dohok do hamu paturei jai Roma hamu kamang do inang dah lumobi aka mahasiswa molongi Surabaya rotu jabu asa martarobbo hita songoni majo partidadata nuaing hujaha mahatani debata di hita sian pesalmen 106 ayat sada saha tu ayat 5 songonom ma didok disi haleluya madok mauliate mahamudi Jehovah aina basa do ibana
ai rodi saliling-liling na do asini rohanai. Tungi sematuk makatahon akka haguguon ni Jehovah patubegehon barita na isudina martua ma akka na mga raduti uhum na toktong patupahon hatigoran. Say ingot maaw ali Jehovah hobbartu halolomo ni bangsom say tikir maaw marhite-hite hatuaw mi. Asa hupaydaida hadoharon ni akka na pinilitmo. Asa huhalason halalas ni rohani bangsomi na mamuji-muji rab dohot partohapammi. Ima saha. Hurian itu hatta perjulu kusukum majohita ala tabu-tabu nakin edeni akainata do amatau oddo pihubering dong gudang korama mauliate makama tung mauliate mak wala kubereng nakiningan bah ira ibang korina do korama inarohaku jala tabu di laguna pe macai tabu luar biasa. Berarti torsada tubuh rohaku akka parhatani de bataro atong ikukubajon no suku-suku na rohaku daksay do be husukum majohamunay ala na songon ya tong dinggan na berarti dihasi holi huria halat na makasi holi huria parhatani de bataro itu dah jemo lo husukku na nodang ibo to bayanom mapinataran husukkum majoham ahama nahina lomohon di debata siak kita kainata ahama nahina lomohon ni rohani debata sian hita akamata mangula hollo mone rohana ido i masada ni motong dakola ni di baga saturpu tanah hujahana kiningdo anggo na pinangido ni debata siak kita ima mengucap syukur madok mauliate murado ibu tohamu udah madok mauliate di botohamu udah mengucap syukur adiga nih didok di sada Tesalonika 10 itu mengucap syukur dalam segala hal ditiki naune doho ditiki nasoune ninna si Timotius di sada Timotius pataya 2 monosongonido hapena hinalomohon ni rohani debata mengucap syukur madok mauliate di dalam segala hal di dalam situasi kondisi dipangido debata Mesia kita biasana kita lau madok mauliate ikon na panen do panen mangomo bertiga-tiga mana mangomo akka parkarejo gajian madok mauliate ma
Aliang go marsahi doi bana, jarang doi madok. Doi dok, amangoi, inangoi. Dang ridok maulia itu Tuhan. HP sada ciri ni akan porsea. Persahito pero situasi apapun terjadi di dalam kehidupan selalu mengucap syukur. Ise mana songoni? Di Bibel tai imana porseai si Job. Molo si Job dakkolan halak dakkolan daging na marsahit alai doho do rohana marsahi di baina tanah doho do rohana marsahi di baina lialena doho do rohana doho katong na marsahit ala masur bujabuna doho mentalna ala di padau halak sianibana ala nunga bau pamatang. Dungi Roma inatai di dogma tu si Job ba boy do mandok molea tu di bata alai roha ma pinar roha inna molo alak bata ani halak bata inatan si Jobone torrohonon do roha ma pinar roha naksabi no to botoi natarida nuaing ma ataroma pangilihili na tu si Job. HP Roma si Job ahamay do jawab ma inang natabu pe nunga tadai molorope na hacit baik kodei yoto idongolu ala ni ikon madok maulia tido hita tu debata. Om masada panidangion ni akan porsea. Madok mauliate tu debata. Di dalam situasi apapun, dina marsahi pe, dina marsitawono pe, dina bangkrut pe, dina mangomo pe, selalu mengucap syukur. Alani maboharo paniadong ekonomi na terpuruk no aing, sotungolo ina madok to matai, hopet tong, unangin na. Ia ja inatai ma amatai madok imadamang tagugo mamadok mauliate tu debata. Atik bohado ekonomi tahun terpuruk alai dah ngadok parsahiton di hita do anak kota gak bedang lau hepekta atak nai doi ai beragam cara ni debata laho pasahaton pasu-pasuna tu hita asa tama asa pas madok mauliate tu debata. Jadi ido na dipangido di batasiak kita. Madok mauliate dalam segala hal. Ditikki naune doh ditikki na saune. Patut kita bersyukur kepada Tuhan. Ido ubah didok di sada Tesalonika 5 ayat 10 alui mengucap syukur dalam segala hal sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus bagi kamu. Murado, mabelas rohani debata, mabainahin alomohon ni rohani debata. Selalu bersuka cita, selalu mengucap syukur. Ai ditiki marlas ni roha hita, ditiki mengucap syukur hita tu debata di dalam segala waktu. Itor marhesuk do, itor kariting do, buhini si bolis. Kariting. Tak terbereng na hita. Alai disi hita dang mengucap syukur dang madok mauliate tu debata. Berarti pitor si bolis do. Ngabe ngadao be ibana siat debata. Dang di do be mauliate tu debata. Dang dihalas be pasu-pasu na tu ibana. Dang disyukuri be ahana nilehon di debata tu ibana. Hita nama syukuranna, hita nama. Alai holam malas roha hita tu adopan di debata, tapuji ibana. Jala, tasobba ibana, tadok mauliate tu debata. Manak songod dia pe situasi ta. Tor markeru buhinai.
Nangolo bejono to hita. Alaniaha ay nunga taula lomo ni rohani debata. Hiro nakido amata mangula lomo ni rohani debata. Oddo. Dia mamangula lomo ni rohani debata. Dok mau lihat di bagasan ngolum. Pataridaho ni di bagasan ekspresi. Hidok kadong atai. Mololiwa na sida. Hola pajupang do dongan na. Itori do ate. Horas. Assalamualaikum. Itori to. Kita fay kasongan ito. Patadahon bahwa kita bersyukur. Horas-horas sita sa hatun waing. Naktu marsugo pe. Horas sita ro. Horas lao. Horas na nidabot. Horas na tininggalhon. Monodung di bagasan kahorason. Di bagasan damai sejahtera nguluta. Hapedak taboto madok mauliat itu di bataha. Anak apa itu? Hamuna kadong asah porsyaon. Dakuboto manang nahyay jahamu. Lukas 10 pitu. Ayat 10 sada. Saha tu ayat 10 sia. Adok kita nahyay majahay. Pasti tajahay. Ada kita parrohahon. Yakin doa di sini. Ipiahod do kadang ale dang iparrohaw. Tar dia maceritana, tar songonom maceritana. Tikina yang laut wa Jesus tu huta Galilea. Dungi adong ma tarboto maharorona. Dungi marpungu ma akka namarsahi kusta. Kana huliton. Adok 10 halak. 10 halak. Ala di boto nasida yang lewat ma Jesus. Dungi mulai manasida markor. Aha makorna. Judullah jepek dokori. Guru Jesus. Oh Jesus. Guru oh Jesus ido. Semanggora manasida. Dan lewat dope. Guru oh Jesus. Guru oh Jesus. Ima korna. Dungi mardalam ma Jesus. Di idama. Suara di bigima suara nai. Di idama nasida. Korni na sahi kusta. Edeni na sahi kusta. Jojo ni na sahi kusta. Tangiang ni na sahi kusta. Ala marsahi nasida. Jala halak na penyakit kusta dang boy hola di dokter ngamalumi hola diobati ikko patuduhonon na do diri na tumalim malim do na madok ngamalup sahikmi manang marsahi do peho dang dokter dak pangubati tumiro ma Jesus didok matu nasapului ala dibigi kornaon pangiduan naon dungidok Jesus ma malum mahmu malum na sapului dungiro Jesus madok lao mahamu tumalim pataridahok kamu madirimu ay legalitas na hamalumoni ikosian malim. Pitong marlujong manasida tu bagajoro madapot malim. Roma malim madok. Nunga malum pa mo. Nga malum sude. Malum. Begitu sukacita. Las ni rohana. Alay. Adong masian nasida nasapului. Iko bayano do pesta. Hamalumonon. Marpesta do hita. Inna keluargai. Ro keluarga daw pabuo jo tutulangmu nang malu po na hala bata mon tutulang gotok pabuo baru na dibanai badawang ba ikut tu kepala desa dok asa bulu si boto desa nang malu po masih buan dalan na manasida ale dong masahalak angguau
dapat tonok kudo Yesusi. Pabuaw kudo nong malu mau. Dungilaw may ba na dapat to Jesus. Jesus, guru! Nga malug biyaw. 10 holas-sadama na mengucap syukur. Holas-sadama na mandok maulihat itu Jesus. May do Jesus. Di dia na siya naay. Lao tu Makassar. Na siya naay na solo madok maulihat itu dia lao. Tu Makassar. Alidak tu akabibi. Akasilok maulihat itu. Lupa nasida. Tu silehon hamalumoni. Di hari koton nasida ka pesta-pesta patarida hotu ka keluarga. Asa pabuahon tu na mangaleo kamalumoni. Di dia nasia nai. Buasa dangono nasida madok mauliate. Nung atakas di pataridaho dirina tumalim jalanunga dapat sertifikat nasida pabuanong malum nasida boasa ng ro nasida tusileo kamalumoni madok mauliate. Apakah hanya simbol sertifikat itu yang penting bagi mereka bahwa mereka sudah sembuh? Jok masongoni ngulut tati akamanginangate sertifikat halal label itu yang kita pentingkan dalam kehidupan kita. Kita lupa mengucap syukur kepada Tuhan. Madok mauliate tu debata. Gudang do hita na songoni nuaing di masani kopi tona ti akamang. Anggo pamaretta madok ba pakke tulu inna itoringok do hita isi. Ai bepe toringok do tusi. Holan nibuka pitu masih batu mobil dungi roi nataniba binereng dang mar masker. Mana maskermu? Itorningot do. HP hatani jolma doi. Peraturan di jolma doi. HP di mobil do. Bahasa di jabu iba dang mar masker, mulai mobil mar masker. Biar tu polisi, totong itakku pano di dalen. Ido. Dang asa seha inatai. Dan asa seha amat tay ubang badok idia maskermu idia hand sanitizermu dotak kanasing holen na mabiar ido noriko label sertifikat lasongon ido gudang haki Kristen non hape nakini macai murado lomo ni rohani debatasi lehonota ima mengucap syukur. Orang malah si roha kita dia dopan di debata ngamar si roha mamerek kita. Orang roh kita lau tu ibana. Hidup debata di Lukas 10 pitui. Di pabor hak do. Dang gabero debata imadah alang amaluk po. Leo maju perpuluhan mu tu dang ninna. Leo maju hamalete mudang ninna. Do. Lau maho. Hapor siaw mima. Palua hoko pamalupo lau maho tong de lau hita holam mangalo sautik dotik kita itu adopa ni debata holam marningot hina dengan bahasa ni debata hido hita sasiktongna etong do pasu-pasu ni debata hita tong do paborhaton ni debata hita madapoto tulakta, madapoto keluargata, madapoto kepala desa, madapoto sudero pamareta, madapoto doa sahuria, tong do paporhaton na hita. Dan gabi marisuang, songonido mulo debata, lao mangaleo pasu-pasuna. Semakin kita mengucap syukur, semakin besarlah berkat yang akan diberikan Tuhan. Ido. Bana sida-sida sia halahi holak kamalumoni ima. Holak kamalumon di perdagingoni ima. Alai dangadong parton dion. Alai yang gosi sahalaki sempurna. Diberkati
secara daging, diberkati juga secara rohani. Hita mana mereka mau kadongat di bagasa turpu tanuai. Buado hita madok mau lihat itu adopan di debata. Molo tajaha di Roma walu ayat 30 walu saha to ayat 30 sia. Di doktu akan aporsea ai gomosdo di tiop rohaku daktar bahes sirang hita sian holong ni rohani debata na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai manang bahenon ni AHPI manang bahenon ni suru-suruan manang bahenon ni akaharajaan nang nama sasogot nang akahagogope manang bahenon ni nadigijang nang naditoru rodi nasa natinop pape kabereng ma anggo kana porsiai dang adong nabui manirangi sia debata manang ale ni hape molo sotar sirang do hita sia nadopa ni debata ala say maddo mauliate hita tu ibana oddo mangihoti hita tu ibana di bagasan las ni rohat tu debata ido goarni minggutta sadarion namar goar misericorias domini gok asini rohani Jehovah do tanoon. Nah, na burju na takkang di pasu-pasu di bata. Rak terpasu-pasu do suri. Dan adong naso si jalo pasu-pasu suri na mangulu ne tanon. Nasa na tinoppa di bata. Ay marhite-hite ibana do suri pajari. Berarti suri do di pasu-pasu di bata. Alai adong mana unggul. Ise mai ima na selalu mengucap syukur. Oddo keunggulatta. Na selalu madok maulate. Dan adong arsak di bagasar rohana. Dia menerima apa berkat-berkat Tuhan. Dan dia menerima penantian pengharapan yang akan diberikan oleh Tuhan kepada kita. Guk asini rohani dia bata. Dan longa. Guk. Terserah bagi kita. Ada ngadong naso dilubahod debata pasu-pasuna pe hamorao pe hagabio pe jumolo do dilubahod debata neng lehonon na tuhita alai sabali na dotong molo naing ro mara molo naing ro uhum ni debata ipe tong do dilubahod debata de pasu-pasu do ya kamang do tamu akaina di pabuo de bata do ahana na sileonon na tuhita alai sipata sunai desis panggora ni rohatai dang majalo atau ima ahana sudohonon ni inna dang majalo panggora ni rohanai hapeng ngodi di bata akan narikoti dihita ngadibai debata sasitong na rancangan ini, rancangan yang baik, rancangan yang indah, sudah dijadikan Tuhan kepada kita. Rancangan yang baik, ido, rancangan di debata itu kita. Apa itu rancangan yang baik? Sekarang kamu bentuknya seperti ini, karena kau pondasi. Ada ngadok pola dengan ideon, pondasi, etanomod doi ditanoi. Tetapi kamu adalah bangunan, penyanggah bangunan. Rencana ni debata neng mabain lantena, neng mabain kamarna, asaboi denggap bangunan ni inganan ni akan aporsea, akan akomumai. Dungi neng banon na mamusi atapna, neng panisiom ma, ise mamusi mangingani jawon. Ima kayana kota, rancangan Tuhan itu baik kepada kita. Tetapi kadang-kala kita tidak menerima itu. Langgus rohata, gabedang dapotita, gabedak saha tuhita, alaniaha, ay dibayad pondasina di ngananon. Dibayad di Ninive pondasina, hapelao tu dia. Hah?
Lau tu Tarsus. Bah mangayat to. Ay dakko di dia. Dakko di pundasina. Itu dah. Lau Joho. Jona inna. Tu Ninive. Ngahubad di si pundasi. Asa hataho jo hatakku. Molo dang mu banasida. Ripat conokku manasida. Pabuat. Aku sudah peringatkan mereka. Pundasi sudah kubuat supaya mereka mendengar, supaya mereka hidup. Rancanganku rancangan yang indah. Hape Roma ibana, dibangun ibana. Mabiar rau tu si. Tu Tarsus mau lauin. Lau tu Tarsus. Itu rodeke ya lakon. Matte. Mulu dau siap bonana. Itu tahidokon. Dang dau tubis sian. Mulu dau. Mulu dau dang jadi tubuh. Yalang pinahan. Iyo. Ditorial lakon. Jadi di Bibelon aka cerita upamanya kena tuai nak somar Bibelian do penasiga aka siano do pabuati. Siap Bibeli do. Ay memang ako putaon luar biasa hian pertuhanon na soitad da doto. Aido porsia tu dia do horo putana perjoli porsia tu mula jadi nabulu mula jadi nabulu bahasa Indonesia na mula jadi nabulu nah do bahasa Indonesia na tangi betul putta bahasa Indonesia HP na yung dokonon di bana pencipta segala sesuatu segala-galanya itu asugari bahasa Indonesia itu najulu Tuhan kita itu pencipta segala-galanya. Ninna itu rato de berali alai idok ma oputai si sobba mula jadi nabulu. Memang luar biasa. Bibil tahu. Siano ngai putih ki halak hiam maknanai nak pesosaha dobe barita nauli. Ayo lali do besahat tamu tu son. Ana malo-malo do kamu. Anggo somalo hamu akainang do tamu akamang. Bemerua musaha ison. Ihu tado hamu marjelok. Palubu bibi. Mangalio pinaham mangan. Dungi marbadai. Itu dah. Aku nang pikir kamu mau mulak kamu tuh hutan wae. Nalas rohana memberi kamu liling ngisi. Gimana sukun? Adi do kakak mula. Dua nang dohonon ni. Ahamai. Amplop. Napa dua hon. Dak tanggu ngabehala homangan. Ida suku-suku ni. Ida jawaban na. Ayang godang ilok kamu amplop dak sukunon na. Adi do kakak mula. Atau mai tamatu balian. Mula penoni tong do sobinoto. Ro sobinoto inna do. Alay ala serik kau mangalon amplop tu nasida. Kapan kakak pulang ini nomor bahasa Indonesia masih mai. Dak kalau bahasa Batak be. Oh hari Sabtu deh. Oh asa supaya kita berdoa kak makan di rumah kita ini. Ala anak 10 lipat orang nerana do. Ai pikir kamu ngajak laki merhali-hali. Unga be. Mau tanggungan, mau kerepotan itu. Tang nalas rohana mereka kamu sabtullah. Las rohana belga dokat nah dopek nak orang ini tu neberuan anggunang dang be bah lah kami tu pangaribuan parjocor pikap ayah aduh bangun niku omat tongan nomor buat jeruk dohok honas tu dia tu medan lau mulak kang mereka maturuk tong amar jojor jala malasak-lasak ma nararai. Inarohku ma. Saya sangon najago hami na medanon. Habis sarong dope hami manangahan narakku. Martibakon na sila. Orang macam-macam behamu nai. Mula-mulak kamu jangan bergaya lagi. Polos pehamu.
lem dihormati. Anggo bergaya do kita noaing, baik kamu 10 gram, 25 kantong-kantongi halakin noaing. Baik do, anggo noaing dah. Baik hutanami pahai, modalem mau, Pajero. Ay nomor hua do colomon naraku. Itu dia mapakyon na naraku rupani kan? Ay sojo, nadong do tamu ni ala inak tua niku. Ay bahoro abang ina. Aso naruku da Pajero pang sini ku. Oh, damat tong abang. Tu hornitano, tu pite solido inna. Baik kom, itu hori Pajero may barupani marespas. Akti kosway. Umangat ng mulak. Omma nguluinwa ingat kay nangda. Jadi memang molo ala niat kahamajuan do patudu honoton satok kidoi. Ido menario perjamita di perjamita tuluyate martitibe. Ala yang go mengucap syukur dang martiti. Dang marari, dang ikop itu hali sadari, mangna 5 hali, madok mau lihat itu bata setiap saat. Mana hinalomohon rohani debata tu hita, jala ima nanaing dohonon na di topik ni jamitata, mangolu di bagasan holong ni debata. Oddo nata halasson. Asa tok kita mangolu di bagasan holong ni debata. Ido diarahon jamita tuhita asa tahilalapak kokopon ni Kristus Yesus tuhita ay so ditubus sita marhite hepeng anggo alak batak na julo ditubus sinomensen marhite hepeng do ay akka parjuji do alak batak takuboto dung di Makassaron molomekkel naidei berarti indikasi 85%. Dungi tertakuk mamatai. Itakuk raja, talu marjuji, ibam mahatuban, itobara may maringanan. Idabuhum masih panganonna yang gicang. Dungi Roma sinomesen si Bolga. Iajari makainata, saya tangis makainata. Dungi maduda ma, dadong dope masin kilang padi tiki. Maduda masinomes di bersinomesenon dungi Roma ibana marsi 2 marsi 3 mana madudon tuk tak inna dungi Roma sinomesen di sini mana mengajari patik perjolo ahudo jahoba de Batam nina de Batam tarang jadi marakup ahu bainombo de Batam tuk omma taganingna dung lam solhot mamiari may mana sak inna Yesus nguluni tondiku ser inna ido tertarik marahnya kaina amang burjuna yang kateng muse inna baido dah aida tu ngarong gobarata tu gobarani ala Jerman ditiki anggon waeng ngasing-ngasing be dak pola matalu hita tu alakan anggo tiki putena jolo bahwa madah munai takkido ipakai ate pengguna yang berjasa kamat bayi sih mengalo amatan yang kan berjasa lah bayi sih mengalo lah hobi dah Jerman indah toh ema mangat di sini kita mengasiang indah halahon nama nuai mengasiang kita Jerman dungi mara ada titari Sabtu di Inggris bayi nama nuai haduan di zamannya kanak kota dang be martupul di bulan merpesta di matanyari. Aina masugod. Ahita na julo kan siya medal law to Jakarta ikon no batari. Law merpesta. O batari mulak sa minggu. Basonari. Marsugod pesta. Itarutung mana ituba. Sonari hamu borhat. Sahak do sore. Imahatok nanway. Dung di zaman anak kota barang be martupul marhatasi namo di bulan butina mo to badi bintang di Mars marada si mahitan non manggar sinamo
Ay na matakenay. Ay nang ipikir kamu. Sedekah kamu nggak satu makasaron. Ngaduhian yang gue berdapat atau rapamui. Sekitar. Mustahil deh kan. Itu dah. Sah damu son. Apalagi anak kota nama 2 bulan. Ay berpikir nasi dengan isiat ya. Iyo, inat tengah saya bingung. Adang boy biawa mang inna tudet danahi mulamar pesawat. Ayahai ngadong ehak. Adong hohak inna. Taku boto bebainon. Inna. Najoro bah murah-murah do hita. Umma jamat tayate. Alanido orang yang mengucap syukur akan mencapai itu. Iko sahak tu sih. Akad do nabui sahak tu sih. Lo songonima di hamuna paditanami mengucap syukurlah. Ngahu boto hati kecilnya mata padita si mamoraon. Batu Makassarau ngau pak di nerhana deh. Ngamentok behaga bibetong 2 hari fareses saya di bedara umum mang dauna yau tu Makassar alaya la tohonakku narohana terpaksa mengucap syukur. Ayah pala dong aku dong najulo atar husisi natari songon nabakol mengungkapkan sesuatu awudo hujaha gestur alai mengucap syukurlah. Terpasu-pasu do hitama. Losongoni padita si jabatate. Anggon ala peningkatan do. Meningkat do manusia no tu. Ala sanga hita sa distrik na beruon. Jihumoto do peta-peta ni Borneo do ibiti. Huboto do to. Molo Gunung Malang Baima di Kalimantan Huria na 5 di distriki. Alai sipe tong do badok mulai ada amang dah. Unang duk saha di sidang ningot tamu bipar Makassar. Lo sutung limun no mulo martelepok kalau. Idot to. Ingot do ate mengucap syukur di dalam segala hal. Kemanapun kita dibuat mengucap syukur. Apapun yang terjadi mengucap syukur. Itulah kekuatan orang percaya. Unang arong marungut-ungut. Nga, ano masih lau, pati dapat curi. Nang sabi na tumoto, inna. Las rohana, alay marungut-ungut. Las rohana lau, alay marungut-ungut. Marata mekmet. Nah, mula las rohana lau, paborhator do, pasit semidalan. Ido do hono, ngerti? Nomate semidalan damang. Ido tong mula las rohana, mula pidaborhat. Tang ungut-ungut paborhator. Majak ko pesongonido. Ido nahinalomohon. Sau ma nahinalomohon ni debata di huriat tahun. Sau ma nahinalomohon ni debata di distrik tahun. Sau ma nahinalomohon ni debata di HKBP. Ala sidok mauliate do ruas ni HKBP. Na parpudi. Nang juamen. Anggope. Sebab nah. Nah, nganang itu berpisah rohana. Buasa madok mauliate hita tu debata ala naukta jalo harajaon naso tarhutur. Daktar hutur. Marhiti-hiti hamate api. Ido di Hebrew 12 ayat 20 alu. Ala naukta jalo hita do harajaon naso tarhutur. Ngadiliot debatai. Tidak ada seorang pun yang bisa mengambil itu dari kita. Odo madok mau lihat kita tu debata. Nung ngadilihot debata pasu-pasuna itu hita. Jalai kosa do itu hita. Dapat 2 hon. Buasa ko madok mau lihat kita tu debata. Ai pardengga bahasa do ibana. Rodi saleleng-ileleng na do asini rohana. Ninna di Psalmen 130 ayat sada. Dan holat tu minggu naro. Tetapi selama-lamanya, selama hidup kita, selama ada dunia ini, selama Tuhan masih berkenan untuk menunggu zaman eskatologi, kasih Tuhan mengalir dalam kehidupan kita. Di bahini doha muna kadung asaha porsiaon.
molos rodi saliling-ililing na do hape asini rohani debata saliling-ililing na mahita madok mauliate tu debata. Las disima kita dalata di tahun pemberdayaan nuai. Nung aku kata kami julu ni parhalado sudi ikon adong magerakan sian kita laho pasahaton ucapan syukur kita ke dana pensiun HKBP. Asabui HKBP mandiri. Dan kita yakin, percaya kepada Tuhan. Karena kita semua adalah orang yang selalu bersyukur di mata Tuhan. Berarti HKBP lomoni rohani debatadui ikum mangulu kita di bagasan nama dok mauliate itu ibana. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiholi Jehovah debata amanami. Sidok mauliate mahami Tuhan. Siala saluhu akan nauli na dengan nau pinatol has mutu ganup hami. Las rohanami Tuhan majalo hatam hanguluan nami. Menggurdak rohanami. Patadahon jala patod diton tutod dinami. Nau ku jalo hami do pasu-pasu. Jala rodi saliling nililing na do asini roham Tuhami. Molo songoni do asini roham. Dang ramotok. Songoni mahami madok mauliate tuho. Arian dohot borongin. Manok tong mahami madok mauliate bersyukur di jolom. Ali Tuhan asima roh saya paso-paso ma. Amanami padita si jabat nang mangula di resoton. Sudi pangulon na sidai Tuhan marparbuin na ding kamay. Asa anggiat marlas neroha ho di habang sami. Laos songoni doho huria na neng dapat ton nasida. Boy may Tuhan. Mabuan las neroha di tonga-tonga ni keluarga nasida. Laos songoni ma amang padita si mamora. Ali Tuhan saya pasu-pasu manasida. Songon na posok pami Tuhan. Sidok mauliate dohami tu asini roham. Manok tong do asini roham. Di saluhuk na pakkubasyon namin. Maragam akaulaw si hubasa di pasahato Tuhan. Alaiho Tuhan nama mereng. Hodo penilai natikos. Jala dang nilai si kejaron nami. Alai pangulaon nami kejujuran nami. Hok ni roha nami berhapor siyaw tuho. Ai ula-ula nama tol pangdohami diadopamu. Alai saya toktong dipakeho. Marseret ni roha mahami Tuhan tuho. Paso-paso ma nasida di ngana non lomar hubas. Paso-paso manak salut na kaparhalado di resoton. Asa totong ali Tuhan lam tarida paso-paso mi mangerbang ka paso-paso sian tonga-tonga ni huriaon. Lasong ni akarua saluhu na tahe. Homa Tuhan na padaw ho na kamara. Jala homa Tuhan na padewasahon na sida di kanup nguluna marsada-sada lau mamuji pasangapoko. Asa totong madok mauliate tuho Tuhan. Hutangnya kami akan marulang tahun silas ni roha Tuhan. Baik itu kelahiran, pernikahan, Tuhan, las ni roha doi dihami. Ipatabaho ko umur, ipatabaho ko katikki dihami si pakyon nami lau mamuji pasangapoko may. Dohot akan amarsahi Tuhan, homa nama jama nasida. Nang dia kabagas nasida binasida nuaing, jama Tuhan. Asaboy tu akatikki na nang rorap kami marpungu lau mamuji pasangapoko malasi roha itonga-tonga di huriamon. Pasu-pasu mi mamanok tong dihami. Holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan amin. Amin. Marede mahita laos tapasahat ma pilihan tu jolo.
Milita Marede Mahita sian nomor 140 ayat tolu tiki marede hita non Roma 70 amata padita naneng borohat dohot keluarga. Hamu akadongan parhalado doho ruas ni hurian itu hatta. Tongod dari minggu sadarion, papor hatot tama amata padita pasur sijabat sarjana ekonomi, sarjana teologia, doho inata, keluarga, sian HKBP Resort Sulawesi Selatanon, tuinganan pangulau nasida na baru, hobartu na niaturhon ni pimpinan HKBP, tadok mamauliate siala sudi pakubasion nasida, jala tatangyak koma asa debata mengaramoti nasida dohot keluarga. Nuaing upasahat tami matu sekretaris distrik lahu majaha surat keputusan ni Eporus HKBP. Surat keputusan penetapan nomor 123 garing PDT garing SK garing 01 garing 2021 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang, mengingat dan memperhatikan, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Pacur Sijabat Sarjana Ekonomi Sarjana Teologi tanggal lahir 14 Oktober tahun 1964, jabatan terdahulu Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan terhitung mulai tanggal 15 Januari tahun 2021 menjadi Pendeta HKBP Resort Kalimantan Timur Distrik 27 Borneo. Dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBPD. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan dan dilaksanakan salinan nomor 1 sampai nomor 9, nomor 10 Parhalado HKBP Resort Sulawesi Selatan, 11 Preses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur, 12 Parhalado HKBP Resort Kalimantan Timur, 13 Preses HKBP Distrik 27 Borneo. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 11 Januari tahun 2021, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangan dan stempel. Pinasama mo siya, tolong preses. Khobar tu surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP. Hamu amanami padita pasur sijabat sarjana ekonomi, sarjana teologi. Marhite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi perbadia. Atas goar ni Eporus HKBP hupaborhat mahamusian HKBP Resort Sulawesi Selatanon. Tu inganan pangulo munan baru
Pimpinan HKBP pasahatom mauliate Tuhamu, siala pangulaon doho pakubasio muna di HKBP. Di pasu-pasu tu hatta mahamu saluhu nai. Gabe hasangapon di guarna, jala tau lasni roha di hurianai. Mauliate ma nang diinata na mangurupi hamu di ulaoni. Amin martang yang mahita. Ali debata amanami nambar habang sa di Banua Gijang nunga di paujako huriam di tengah-tengah nami jala disuruh akan apa somma ko basi huriami pujion nami maguarmu jala dohonon nami mauliate ay hodo na paluason na pasommar hubas di huriaon pasu-pasu jala tupahi mana pangulaon na sida asamar parbuye gabe hasangapot di guarmu jala bahelas ni roha di huriam Homan na paborhaton na sida siyan HKBP Resort Sulawesi Selatanon tu ulaw na baru o bar tu na niaturhon ni huriam dongani jala iring-iring mana sida toktong pasu-pasu jala perguguy ma nang keluarga na sida hupangidohami tu ho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita sian 160 ya tulu. Hamu akadongan di hari Minggu sadarion ojak konom ma amata paditarik Johnson Simamora sarjana teologia magister manajemen gawe padita HKBP Resort Sulawesi Selatanon merdomu tusi tabigima jolo surat keputusan ketetapan di pimpinan HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 121 garing PDT garing SK garing 01 garing 2021 menimbang, mengingat dan memperhatikan memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Rick Johnson Simamora sarjana teologi magister manajemen tanggal lahir 5 Juli tahun 1965 jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Jatinegara. Terhitung mulai tanggal 15 Januari tahun 2021 menjadi Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah pada lampir kolom 6B kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun pada kolom 6 dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan salinan nomor 1 sampai nomor 9, nomor 10 Parhala 2 KBP Resort Jatinegara
11 Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, 12 Parhalado HKBP Resort Sulawesi Selatan, 13 Preses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Ditetapkan di Piraja Tarutung pada tanggal 11 Januari tahun 2021, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robert Sobutar-Butar ditandatangani dan stempel. Pinasa tolong pres. Laos tabigima ulaun ni Pandita Resort hobar tu aturan ni Huriata HKBP. Ulaun ni Pandita Resort naparjolo manguluhon resort Rabdot Parhalado Resort napaduahon manguluhon Huria sabungan ni resoti Rabdohot Parhalado Partohonan. Patuluhon manguluhon rapot resort rapot Parhalado Resort dot akka rapot na marumang netirkot resort na paupaton mamikiri nasa narikot na tau panguluhon dohot paheheon Huria dot Parhalado na di resoti. Palimahon maniroi Huria na masuk tu resoti laho mangbuhi tanggung jawab na onopon patuluson haputusan sinode gudang rapat majelis pekerja sinode distrik rapat majelis pekerja distrik dohot rapot resort papituhon mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot artani Huria na masuk di resoti. Na pawaluhon patupai paluasi dohot mangalehon laporan pangulaon statistik dot keuangan resort tu rapot resort dohot tu preses. Pinasa tolong preses. Kamu Pandita Rick Johnson Simamora, sarjana teologi, magister manajemen. Nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan di Eporus HKBP taringo tu panempatamuna di Huriaon. Sok sengoni aturan di Huria taringo tu ulaon di Pandita Resort. Atong namanukum maau di hamu. Di jolo ni akadongan na pungu di son. Dohok di jolo ni Tuhatta Yesus Kristus Raja jalan napuna Huriai. Naulo do hamu ojak konoton gabi Pandita HKBP Resort Sulawesi Selatanon. Jalan naulo do hamu mamilih dirimuna. Mangaradoti ak kaulau ni hobarto aturan peraturan HKBP naung binege munai molo songoniro hamuna dok kamuma. Naulu doau sari dongani asini rohani debata maau patukahon salhu. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tod di parbadia atas goarni Eporus HKBP hubaujak mahamu. Pandita Rick Johnson Simamora, sarjana teologi, magister manajemen, gabe Pandita HKBP Resort Sulawesi Selatanon. Sai didongani debata mahamu mangulahon ulauni, asam marsangap goar ni debata marhite-hite pakubasiomuna. Didongani jala dipergugui tuhatama nang keluarga. Amin. Hamu akadongan Parhalado doh ruas ni Huria ni Tuhatta Yesus Kristus na di resoton jakon hamuma amata Pandita Rick Johnson Simamora, sarjana teologi, magister manajemen, gabe Pandita HKBP Resort Sulawesi Selatanon di bagasan Yesus Kristus ulu ni Huriai. Tangyakon jala urupi hamuma nasida dohot keluarga nasida. Asama jadi ulon nasida di resoton. Mertang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami na puna Huriai.
Mauliate marohanami jala pujion nami guarmu. Aidang di pasobuho huriami somar paramahan. Sai di pabakit todo akan aposom na burju. Naolo suruomu mamaritahon hatam. Nung nga di paujak ko amanami Padita Rick Johnson Simamora sarjana teologia magister manajemen gabi Padita hakabi peresok Sulawesi Selatanon. Pargugui jala parbisuhi manasida asapulin di baritahon hatami. Lehon hahipason hatuguod dohot hiras ni roha mangaradoti sudi ulaw di resoton asa merperwui pergugui ma inanami dohot keluarga nasida manupahi ulaw ni naposomon upangi dohami itu homar hite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita laos dipandu amang MPSD maanon acara sidok hata. Amang inang sudita na pungurison saksoni akayana konami remaja dok naposo sonari sahat mahita tuna madokata naporjulo hata partinggal sian Padita naborhat amang Padita pasur sijabat pinasa ama tu hamu partikianon. Shalom marihita saluhutna. Nauhormati kami amang pareses dohot inang, amang Padita Simamora dohot inang, saluhut full timer na adong di Bagas Hurion, amanami inanami Parhalado sa resort Sulawesi Selatanon rap dohot keluarga, damang dainang nakuhakulong kami, songsong ini napusubulong ng remaja. 4 tahun kurang lebih na lewat jongjok kami di son lau patolhason hata huwasi manang hata berjolo nuaing sa matikina pasaton nami ma hata perpudi tuhamu sude amanami inanami na adong di Bagas Joron suang songonima na adong di Bagas Tabe na mengikuti ibadah live streaming. Amang inang 4 tahun godang akan huli nadinggan hudapot selama mendampingi amang Padita Sijabat marhobas di Hurion terlumobi ma Dungar sahit kami, tungkurasahok kami do hinauli dengan basamu terlumubi akaparhalado nami na mengerti keadaan yang mang Padita dohot kami sendiri dia sialan dia manginang tung muleti gunang ma pasat rohan nami tu hamu tulong aku para upuan mau liatin nang request lagu memang sianau memang lagu do menginspirasi aku
selama merhobas mendampingi amang Pandita. Gok medok moliate songo jamitan amang pareses ngahula honi di bagasang ngulukku di pasabam rohaku di patiur lakahku ahape namasa. Jadi tung moliate ma diamu akadong aku parapuan song-songoni gita nafiri. Tak aku tahu kan hari esok, tapi aku tetap akan melangkah. Saya tidak tahu apa yang terjadi nanti di Kalimantan, tapi saya akan tetap melangkah ke sana mendampingi Amang Pendeta. Karena kan itu, doakan saya, doakan Amang Pendeta bisa melayani dengan lebih baik lagi di sana. Suang-suang di mata he tu sude tarlumobi terkhusus tu pergodongan squad. Alahola kita do di son angginami Pandita Lubis dohot Mama Keke, Inang Diakones Bapak Reno, Bapak Pitor Mama Pitor, nang Pandita Hutasoit, dohot Mama Deborah, muliate Parsorata, dangadong riak, biarpun kita tetanggaan, tung dinggad dohu hilala martetangga dohot tamu, sapargodungat dohot tamu, songoni mabek kamu muse tu halak amang inang nong barojak di huriat tahun. Godang nangis doonok ko alay ima jo tanya ko kamu mau asabuy margogo mendampingi Amang Pendeta mulutong ale pasti adong akka kesalahan di pangalaka, di padohan, di pamereng. Tumapok kang umahami, nauli na din kani mengot tamu. Asa tulus pagkobesyon nami di Balikpapan. Asa mergogo kami totong mendampingi Amang Pendeta. Mau lihat di udut Amang Pendeta. Tohoran do kon Amang paresis borak do kau pindah daripada ujak. Jadi takas do paresis dari kola buhim do seram anggo roham labuk ina memang cengeng gua unweng. Na tanggal 20 lupe marabur do iruku di Damarunang. Alamnya memang jangan ada kebetulan. Saat kami itu Makasaron, kalau naulina dengan luar biasa upak kilaro kami, upak tahun 3 bulan. Alani mulai tema Amang pareses nami dohot inang rastrohan nami, ujak kami libek kamu, taruli kami diberi nauli termotivasi adong persiapan lau makobasi HKBP Resort Kalimantan Timur. Songoni manang dia Amang Pandita Resort mamora dot inang maceta bodo parsauratan selaon jala pos doroha boy urutan muna dangadong na boy kula kami 4 tahun 3 bulan ni mulo boy dohon nami hitanahya di Medan di Kampung Sandri ay mulo halak kuring dangolo madok Kampung Keling Kampung Sandri inaro. Jadi kola nilu na buwi kubatu paham sa sitong na di Resort Sulawesi Selatan sa mga nabirasa ni Inang Naking. Lembu punya susu, Bengali punya nama. Saya huruk doi, tuk sarung do sa butullah. Kola mulai huruk may huruk. Kola nama neket do di Resort Sulawesi Selatan. Anggo nama ngula Pandita Lubis, Inang Diakones, Pandita Hutasoit.
Dewan na tulu doh partaon pararosot. Ugurang ado kami marsaur doh punguan nama dia kalau las ni roha dot lanasing atau emang Ebenezer. Jadi imamang pos ni roha nami bodo lam turingganna apalagi tongos tu hatta hamu son nong segudang pengalaman lau lam peringkat huriat tahun mulai tema di punguan lansia na sangat bersemangat saat tikion nang terhambat alani pandemi COVID-19 nang pe inang buru sinaga inang nahukakolongi kapor kabe ketua lansia tapi biarlah semangatnya tetap hadir di HKBP Makassar dan wida wakila alai semangatnya tetap teringat. Songri menang punguan nama Ebenezer luar biasa. Tak kusang kebe kamu gerakan spontanitas pataridahu parsauratan nama ceringgan mangido dohor hormat lobi sen nabi nai munai songoni mabaitu alelekon padita simamoraun asalam dinggan kuriata ay somal do kami mangebati kuriya nang hubulus sami moloro kami tu son sobaku iko barita naulima satu kami jala boy tinggal musi hita marsaur rap do nasida songoni nang pungwanina luar biasa do inang dukunganmu ipataridahu kamu do saluhu nai rasa kebersamaan nang di PHD do dia kaulau di tengah-tengah di kuriya songoni nang remaja na poso mungkin dengan pala buya urang do sekolah minggu marsaur do hamu alena porsero au dina ku borhat padita fungsional do inang diakones sudena bodo martupa ulau ni songoni manang di dong aku parhalado nadong tarlumobi di hakai Makassaron tuk sohutagam hamido di perpisahata sude hamu ris keluarga nang parhalado pasahaton hata kenangan pesan dan pesan haruhami na hudul loja goteng nami bala muhamu mana jongjong alai sudina ihola nalani na patuduhon rosoni parsaurata na serelingon mauliate ma songoni manang baik kamu tu alelekon tu akari na mangihut asala dengan huriata songoni nang aka panitia pembangunan mauliat emang disudui perjuangan dengan palarong nabui taula ale ima nabui juta bain tuhat tama masuk merguguh kamu asabui udu tamu namuse aka naulina dengan nang parhalado dohot ruas HKBP Tamarunang sayu hati dako kami do dengan di parsawar rapor HKBP Tamarunang mulai sepat di tanah parhaladuna dohot ruasna denggado di babor hatamu hami siat HKBP Tamarunang mauliate ma di denggam basamu di rencana asabu itu mi buka beresot di pasu-pasu tu hatame sepa hiuti do di grup aka program rencana 7 lanon tu hatama nama masuk-masuk jalan margugo kamu songoni manang di ina Naomi ngata kasu pasahat na tuari pangido munai asa adong perhatian khusus jarang ngai tolo yang padita resort adong perhatian khusus tu kamu songon Naomi margogo mahamu pos doro lam turingganna jaleku kan tidak kurnami do memang luar biasa do pabain ni ruas sarasok Sulawesi Selatan non godang akka pangurupion naung di pasahat tu tonga-tonga di huriata dada holani nang tuhami dada holani do tu keluarga nami luar biasa jadi mulai te gudang mah dihamuna saluhuna dakha guara kami dunga taruli huriata taruli hami taruli keluarga nami di sudia kapabahina muna tuhatama nama balosoni tutabana manauli na denga di tonga-tonga ni keluarga muna jadi songonima om matikina hami borhasian HKBP Resort Sulawesi Selatan non lau mengobati huria naik baru sarana masiro nami
So ni dokon ninang opat tahun 3 bulan nasal pujonong kami son lau marhubas na pasti semua pasti berlalu salpu masudi manang dosong dia pe hinauli manang adong pe karena sing salpu dosudi songoni donang padita simamora alelekon ujak nuaing ditikina tongdo salpu sen huriat tahun atong dia mah bican sehari-hari dope di luas marsaur ruas doh parhalaro rap doh alelekon tapatu pama nauli na ringgan songoni mah hata siak kami horas mauliate Malate mah diamang padita si jabat asal nang pola dari lita marto pa jete amang tuamang padita. Malate mah sonari sama tikina ima songon hata patuju lo sian amang padita resok na baru diucapkan tikion pinasama tu amang padita si mamora. Asabui tak kasih tedamu buka mamas kerona tak kamang kenang. Na berjulu mulate maritu hatta perdeka basai na mangaluasi tahu marpersora di tengah-tengah ni Huriata di HKBP Makassaron. Jala mulate ma nang di amang preses dohot inang di Barjopangata dohot di pangujak kunon nami gabi Padita Resort di Sulawesi Selatan. Songinang dia amang si jabat dohot inang lo songinang dia ka dong aku Padita narapitan waing di tonga-tongan ibadah ta di temu pisah manang di napaborhato do pangujak kunon sedarion na berjulu betedohonon nami madiri nami Hami Padita Rich Johnson Simamora Inata Mary Burus Litonga di basa-basa tuhatta do di hami tubuh nami opat danak alai di palomeho tuhatta gabi 5 di hami adong seorang magudang di keluarga nami na berjulu Rich Samuel Simamora rapdo do hami manaroh kami do parumain nami Patricia Burna Pitupulu Mersukuk muda do musim nasida tu Jakarta ada di Jakarta do nasida Karijo. Si nomor 2 yang akun nami Rich Daniel Simamora do parumain nami Cynthia Boru Tobing nasida tinggal di Medan ala tugas di Medan do nasida tang bui dohot jala si nomor 4 si nomor 3 Rich Mikael ala kuliah dope di Bandung dan buidohok menaruh kami si nomor 4 niodosya pudaku Boru Simamora Elizabeth Boru Simamora kebetulan kuliah dope di Jakarta ala virtual dope online dope kuliah na bu dope tinggal beberapa bulan naik rapdotami di Makassaron jala siap sada nari Boru nami Indira Boru Simamora dohot bere nami Los Hela nami Joshua Situmorang nasida tinggal di Padang ala di situ nasida tugas ima ihami ala los rapdo hami di sosasi tongna abang siakangan nami ala nang pensiun na boy madongani hami abang Rich Jonei ay sudi hami Rich di bapakku Rich Jonei dohot adong do tusen siak kuria resmi do di papor hatami dohot amang situ halu manggal dot inang Borussia Turi dohot inang Padita Melpa Simoraker lau madongani mendampingi hami di tikion alai bodan non di tiki ramah tama gumudang lau masih pada dana kamanga kenang ate
na berjulu sotong salah mangatusi gestur tubuh namin dan yang proses nakin. Memang unang masudi si jaha gestur kita, ala gestur boleh berbeda sian apalagi sian now. Anggoro hako kamanga kenang dak ya merasa terlalu jauh tu Makassar. Memang gudang do majaha na songoni ke begitu malo do majaha do ngasian hami ala memang ido haporsion nami tu dia hami di paborhat tu dia hami di pawojak mangulau-ulau di tengah-tengah ni huria tu sido hami makubasi ala nunga gudang hudalani hami anggo calo padita hami di Tarutung baru tu pakan baru siani muse tu dairi di dairi molo di Giwari resort hutagung di Simain padita resort dulu baru siani itu Aceh Tenggara manang kota Cane resort Simpang Simadam siani hami muse tu Porsea di resort Ebenezer Parparean siani hami tu Bendaraum HKBP sian Bendaraum HKBP di Paborham hami gawe preses di Sigul Gatap Nias siani muse gawe preses mahami muse di Aceh Tenggara di kota Cane siani muse gawe preses mahami di Labuan Batu di Rantau Prapat siani mahami muse marhubas tu HKBP Jatinegara si Jatinegara mahami tu Makassaron batik wado pe di losan no muse tu Papua mulati mamulu tu los tuata asal gumuda kudelen ya akamanga kenang doh di rongaku parhaladu doh pola pelayanan na mungkin sederhana do nabui terbaik kami rak mahita kamang akenang ido pos ni rohaku songon ni do ni amang si jabat nakin macelas rohaku di paduhan na sidai songo dia ulina di tupahamu rap do na sida lobi songo ni maulina mu serat bersama apalagi dong aku parhaladu hita makamang akenang khobar di pajudo pamiliton itong hatta di hita gabi parhubas di tengah-tengah ni huriana lau makubasi akan narikot di tengah-tengah ni huria nau muli molorap bekerja sama nadu menggan tujuan ni ala song ni do nang disudi kategorial bunguan parede do sudi tah mungkin sektor-sektor manang wilayah do taiso manang na sektor wilayah rap mahita kamang akenang dia na buhi terbaik kami dia buhi na terulau kami doh di pagasan na tukuku nami patupon nami may besangap di tuhatta irura na buhi terdok kami kamang unang magudaku hata si dono ku sotong dok kamanon hola kata do di patidan ni baru sotong ninamu do bulus ma otik kudok alai gumudang mahitara bersama-sama mangula tu dikinan ko molate manang di MPSD molate manang di Bestur Resort do di Huria Makassar Tamarunang do Tamarunang malu do benda sosongali HKB Tamarunang lama kubasi rapi tamamuji tu hatta imarap perkenalan do tata bejulu cek kami mulate ma di tu hatta mulate ma di tasaluna horas mamak kami na tadani loras wata menyambut amang pada martopa maita melatema diamang pandita Simamora sonari sama tikion imam adokata sian sahalak kutusan sian ruas mewakili saya sudita ruas pinasa matikion tuamang S Pangaribuan SEMM pinasa matamu tikion Salam horas madi kita salhutna nau persangapi hami amang preses distrik 17 Indonesia Timur Indonesia bagian timur nau persangapi hami tentu doh inang ate inang doh keluarga nau persangapi hami amang
Padita Resort amang sejabat doh inang, tentu sama Il juga yang ganteng ya, sama Cika yang semakin sehat ya. Ya. Nah parsanga pihami amang pendeta Resort Baru amang Simamora doh inang lasrohan nami amang selamat datang doh keluarga tentunya. Nah parsanga pihami amang Sekdis Sekretaris Distrik amang Pandita Simajutak amang teh idau posohiana mangun pikir ro beh naraku calon purus pak tong suguton hai posohian naraku apa yang Sekretaris Distrik. Nah persanga pihami rombongan naro sian Jatinegara nani uluhun amang bendahara ni Huria amang Lumanggaol do inang Boruaturi sawani do saluhna tutu do inang pendeta fungsional sian Jatinegara inang pendeta Nelva mola tema lasrohan nami berekamuna Makasaron songoni doh aman nami Padita Lubis do keluarga doh amang Padita Senta Marunang do sude hamuna amang inang parhalado ni Huriatta nataholongion do dihamuna nahu persanga pihami huhalongi hami amanami inanami do naposo bulung ruas ni Huriatta terlebih ruas tamu. Nah kebetulan rapi tak berkebaktian apalah di Tikion tuat teman ama masuk jong-jong wison dihusipon amang ketua dewan amang Simatupang homa mandoko kata kita ruas ina HP ngah udokon amang siadonang maniku daong homa ina jadi au sian sudut dongaku namangula di pembangunan mak ate ala kita dong aku par pembangunan izin ba sebetulnya udah kon amang Damianto nya kusdurunnya nalai ala baru roy mana sian bitung olma kesempatan pajong-jongon di mana naruh aku alai bereng anda pesa di mana orang mandeko kata mau lihat mah di tuhatta songon ni dokon ida tua-tua mak tutu sada silop pagadong dua silop paubi nak piau makka tahun sudah mah kita dapat nuli pesan dan pesan datang tanpa muka pergi tanpa punggung yang datang disayang yang pergi dikenang tentu kesan-kesan lebih dulu kami sampaikan kepada amang Pandita Resort yang lama. Amang Pandita si jabat seperti kita kenal dan historis riwayat biografinya, beliau belum begitu lama walaupun umurnya sudah 57 tahun, tapi beliau belum begitu lama menjadi pendeta. Beliau sarjana ekonomi dan pernah bekerja tidak pendeta. Pengalaman itu kami lihat terbawa di dalam pelayanan dan dalam pergaulan. Oleh karena itu, dalam hal pengambilan strategi-strategi juga yang kami rasakan dalam pembangunan dan penguatan nama, kami sangat terkesan. Amang ini pemain catur. Ambil positifnya pemain catur, artinya strateginya yang kita lihat. Kalau hatinya selalu mau mematikan. Ya. Waktu main catur benda mati. Jadi inang juga kami lihat seperti yang kata orang bijak, di balik suami yang sukses ada istri yang luar biasa. Kita lihat inang begitu semangat di tengah-tengah punguan perempuan, di tengah-tengah punguan Naomi, inang begitu semangat juga. Apa saja kita usulkan semangat sekali inang. Itu kesan-kesan. Ada kesan yang mendalam. Amang ini kalau kita bicara juga dengan tetangga, Pak Sahrir, atau ke sebelahnya lagi Pak Sujana, atau ke sebelahnya lagi Pak Udin,
tentara-tentara pensiun dari sebelah sini, mereka juga sangat terkesan bahwa Amang Pendeta Sejabat keluarga yang baik. Setiap lebaran silaturahmi Amang Pendeta selalu silaturahmi ke sana. Bahkan bukan ini saja karena tentara, orang lelang penjual ikan yang selalu kumpul di depan sana juga mereka senang dengan Amang Pendeta kita. Begitu juga Deng Tata dan kawan-kawan di belakang sana juga senang dengan lingkungan ini. Saya terus mengambil kesimpulan bahwa pagar terkuat gereja kita ini bukan pagar besinya, tentu pagar silaturahminya. Itu kita dapatkan dari Amang Pendeta Sejabat. Mudah-mudahan di Kalimantan, di Balikpapan, Amang Pendeta sukses di sana. Tentulah seperti yang dikatakan Inang tadi, kita tidak tahu apa di Kalimantan. Siapa tahu setelah dia menjadi ibu kota negara Republik Indonesia, dia lain lagi. Tapi mudah-mudahan apapun itu Tuhan memberkati. Ada satu juga kesan kami, Amang. Kami juga sempat terpojok waktu kami berusaha untuk menghadirkan Nurdin Halid, ketua harian Golkar, untuk datang di gereja ini dengan Dani Pomanto, wali kota kita, waktu acara Natal Pemuda Pancasila. Saya juga pontang-panting diserang karena katanya kenapa gereja masuki unsur politik. Padahal tidak seperti itu. Kita tahu Pemuda Pancasila itu adalah ormas yang kadang-kadang juga dulunya beringas, tapi bagus juga gereja ini kalau sempat, karena seluruh Indonesia barusan pertama ada Natal Pemuda Pancasila. Saya izin sama Amang karena kita tahu Amang ini juga alumni IPK dari Medan, ya, yang seram itu dari Olo Panggabean. Amang ini juga kawan-kawannya Olo Panggabean. Jadi saya tanya, bisa Mang? Bisa katanya. Rame waktu itu sini, Nurdin Halid datang dan kawan-kawannya. Jadi itu tadi soal ormas. Pernah kita mengadakan Natal di sini, Natal Toba, Toraja Batak. Oh, meriah sekali. Orang Toraja senang sekali, sangat mengenal Amang Pendeta Pastor Sejabat. Itulah dari jemaat Bunturanmu dari Cendrawasih 4. Mereka ramai sekali di sini, banyak sekali. Ada berapa babi dipotong waktu itu. Mudah-mudahan semua ini kita ceritakan bukan supaya nanti akan seperti itu, tapi tentulah semua orang punya kekurangan dan kelebihan. Nah, untuk itu kami juga dari Ruas, tentulah Amang tidak semuanya menyenangkan di hatinya Amang dengan Inang. Tak ada gading yang tak retak. Kami juga tidak melihat itu, bahwa kekurangan-kekurangan Amang seperti kita katakan semuanya sudah berlalu. Kami juga kekurangan-kekurangan kami dari Ruas KBP semuanya berlalu juga lah. Saya pikir itulah kesan dan pesan, banyak sekali tentunya kesan pesan kita. Kesan kami juga Amang termasuk pendeta yang identik dengan suara pance, ya. Dan kalau duet dengan Inang begitu harmoni, ya. Saya pikir itu penunjukan bahwa Amang dan Inang selalu kompak, ya. Dan IEL juga kita lihat orang yang dikader bisa juga memainkan musik. Ini betul-betul keluarga pendeta, ya. Begitu juga Cika yang kabar-kabarnya juga, ini putri cantik ini telah mendaftar di gereja sekolah tinggi ilmu teologi, ya, di Intim. Mudah-mudahan semuanya apa yang dicita-citakan keluarga Amang Sejabat semuanya berjalan dengan baik. Itulah kesan-kesan dan pesan kami. Tentunya ingat-ingatlah Amang juga dengan, kalaupun di sana itu sumber minyak, sumber batu bara, banyak-banyak sumber, tapi di sini kan sumber coto Amang. Datanglah sini, ya, supaya kita juga toh palu bahasa apa di sini banyak. Kita akan ramaikan di sini Amang, ya. Nah, untuk itu kembali kami memberikan sambutan kepada Amang Pendeta Resort yang baru, Mbak Songono Mamang. Kondisi di Makassar dulu terkenal dengan sedikit-sedikit demo, sedikit-sedikit di televisi demo, tapi sekarang sudah tidak, Amang. Kami sudah sejuk sekarang di Makassar, sudah nggak terlalu ada seperti itu, ya. Mudah-mudahan Amang juga selama di sini pengalaman Amang 2 kali preses, 3 kali preses, 1 kali menjadi bendahara umum di kantor pusat. Itu pengalaman yang kami tidak duga ada seorang pendeta yang sebesar itu pengalamannya hadir
menjadi pimpinan resort di Huria ini. Tentu kami akan banyak menimba ilmu, Amang. Ya. Ada satu lagi yang harus saya sampaikan, walaupun saya sudah lupa. Amang, pembangunan kita, Amang bilang tadi tidak seberapa. Ada hal yang visioner yang Amang telah tunjukkan kepada kami. Amang menjadi inisiator yang menyemangati Ruas membeli tanah di belakang gereja kita. 2 kali membeli tanah, hampir itu 1,2 miliar lebih. Itu salah satu keputusan besar. Kenapa saya bilang visioner? Itu kan untuk anak cucu kita. Sehingga kita terhindar orang membangun di sana mungkin taman bacaan apa, musola atau apa. Sehingga kita tidak seperti terganggu lagi. Dan kelak itu akan menjadi sekolah, kalau dikatakan tahun perbedaan entah sekolah entah apa. Tapi yang jelas tanah itu pasti akan menjadi bagus untuk masa depan gereja HKBP Resort Sulawesi. Nah, banyak lagi Amang yang tentu kita kenang dari Amang, tapi tanah itu harus saya ucapkan di sini. Mudah-mudahan Amang dengar kelak itu akan dibangun hal-hal yang begitu baik. Dan tadi sudah banyak parkir di sana. Ya, mudah-mudahan tergerak hatinya kawan-kawan untuk diapakan itu lahan yang seluas itu supaya semakin nyaman dan nikmat. Karena seperti kita tahu semua rumah-rumah militer di Jalan Garuda, Jalan Cendrawasih semuanya sudah direnovasi. Kemungkinan besar ini juga akan direnovasi dan akan sulit kita di depan rumah mereka. Kalau mereka adalah tentara-tentara muda, tentu mereka akan melarang kita parkir di situ, tidak senyaman yang dulu. Jadi kita sudah siap untuk mengantisipasi itu. Kita akan parkir di belakang, karena itu juga bisa berputar nanti kita dari belakang dekat jalur sungai. Songonima Indah Rohanami, kesan dan pesan, ya mudah-mudahan kalau ada yang mau disampaikan kawan-kawan nanti di sana saja. Yang jelas kami dari seksi pembangunan, terkhusus dari seksi pembangunan Amang, tolong didoakan terus karena kami belum banyak berbuat, banyak yang masih gantung, baik pembayaran tanah maupun sertifikat itu tentunya masih dijanji-janjikan saja, tapi mudah-mudahanlah dalam waktu dekat semuanya akan kita dapat. Songonima atas ya kami, tentunya kata-kata saya ini tidak begitu sempurna karena saya tidak terlalu mengkonsep dengan banyak, lebih dan kurang tentu songonata kusnakin ini ba dagul-dagul si teluk merdagul-dagul molo tumawa kena orang lebih hatakon nange marohamun atarapul-apul. Songonima atas ya kami Tuhan Yesus ma nama masuk-masuk horas ma. Mato pamaya tu Amang si Pangaribuan. Melatema di Amang Pangaribuan na mewakili senrua sonari sahak ma hataon tikion tu parhalado. Pinasama tu ketua parhalado asa tujulo asarap di udur homa sude kita parhalado. Amang gurukur asa di Panduma. Oh iya. Jadi mempersingkat waktu kita, jadi kur parhala do keluarga madok hata salaksian parhala do pasaton cenderamata. Jadi asa 7 lemah kita sudi.
Parjolo mandok mulyate hita tu tuhata perdingkan basa marhite asido tolong nirwana apala ditikyon bui tupado dengan parminggota tarlumobi di acara paujakon pendeta yang baru amang pendeta Simamora dohot pelepasan manang paborhaton tuinganan yang baru amang pendeta resort amang si Jawat. Dison kami jongjong saluhut keluarga Parhalado dot keluarga mandok mulyate tu amang pareses distrik 17 IBT di Siala Haroron Yamang melaksanakan pelantikan manang pojakon apala ditikyon ulan hata mandok mulyate doha memang anggiat mah horas-horas amang marlas niroha Rodi Makasaron rap marsaur hita suang sonima nang amang pendeta resort yang baru amang Simamora dot inang nang songoni dot rombongan na ulan hata mauliate dotong donon nami Parhalado ni HKBP Makasaron di Haroromuna ala di pasar Taruamudo amang pendeta naim baru nami tu Makasaron anggia matutu boy marlas niroha amang Simamoron bainon nami di Makasaron marhite Parhalado keluarga nang saluhut ruas ni Huria Resort Sulawesi Selatan
jala diamang pendeta nami resort nanayang borhat tu Balikpapan aw penaning inang manete deluku niyang saya sungguh banyak kesan buat keluarga Amang, terlebih Amang pendeta. Sungguh banyak pesan dang buyung kapun ninang. Alani holan mauliate do nami tong salhut parhalado keluarga nang seluruh jemaat di Pakobasion Amang di Makassaron. Tumat cedinggan menurut penilaian nami. Jala boloborhat pe Amang 4 tahun satu periode. Itu berarti Amang lulus, belum menurut Hamid. Amang lulus mengkubasi Huri HKBP Makassar. Alana bulu lanjut, adong do kemungkinan dang lulus. Alai bulu di HKBP, adong do tong di Pahatok. Alai Amang tepat waktu, sungguh luar biasa Amang. Jadi ido pendek do honok Amang, jala di Tikiope. Songo lasni rohani Huria HKBP Makassar tu Amang. Naik pasatun nami do tanda holong Cendramata tu Amang do tinang. Molo tabereng di model ni Cendramata namang sangat sederhana. 2 arah. Imana berarti jemaat HKBP Makassar 1. Amang keluarga Amang sendiri 1 diikat. Jadi mudah-mudahan persahabatan kita HKBP Makassar Resort Sulawesi do Amang tu dia peborhat tetap kita satu ikat di dalam Kristus. Jadi songon naidok nyupama dotong donoku napura tano-tano masiranggongan nakpe badata Amang inang padau-dau hamu di Balikpapan, kami di Son HKBP Resort Sulawesi Selatan, tuktong maita satu ikatan dalam Kristus Masih Holongan. Jadi ima naboi pasatami horas-horas maita salutna jala muliate madituata butima. Sonari sambutan na parpudi hupasatami ma bimbingan manang arahan sian amakta preses pinasak matike to Amang preses. Horas madihita saluhutna di hamuna amanami dohot inanami songonima rotasi ni hami akapedita bui saha tu ingana nomor saur dohot kita obardoi tu tritugas panggilan gereja. Tritugas panggilan gereja 5 apka perpunguan persekutuan ni Huriat Tahalak Batak ikon digarami dohot hatani di Batak. Baru ikon borhak do siap persekutuan ni mamaritahon barita nauli ima nagenoaranna marturia marseding takkolam marpungu-pungu hita alai doho do bersaksi sian kesaksiani ikon patarida honotor doi marhite-hite ulaon diakonia.
asa sikop tri tugas panggilan gereja ini. Omma na pinatupani HKBP saha tu pelayanan na dau asa boy tardopang huriah HKBP sudi halak Batak nadong di seluruh dunia. Dakola di Indonesia bedong HKBP alai nung adong manang 3 di beberapa negara HKBP. Jala dang meribar padita setiap patronon natu si buasa ala sadadapur do padita ni HKBP. Nian adong do manang 3 narosian STT Jakarta, sian Jogja, alai na ngadong do MOU ni dohot STT Siantar. Lapatan na nung dianggap sada dogma pengajaran. Di bahan itu na binoto ni padita ni HKBP hira dang adong bedana. Hira sarupa do akka parbinotoani. Di bahan itu molo sarupa berarti dang apala do pamikirion. Langsung oni do nuaing. Holanon ditabay madohot akka pengalaman di simara adong perbedaan saotik. Karena menang bohape akka pengalaman itu juga adalah pembelajaran yang berharga untuk kita. Mau lihat mak di per HKBP Makassar, Sulawesi Selatan, holong ni rohamuna tu paditata tu keluarga, uberek kami dia kamang, nabi naimuna tu nasidai, tu padita ni HKBP itu, termasuk di tu kami. Jelas ya dorohanami molo di patu pahamu nadenggan tu paditata. Alana makirim mahami. Lo bisian ima musian no bainong mutu hami. Ima tu paditata si mamora. Pasti lui. Ala sarupa do nang hami saluhuna. Nung ngahusak siho kami akamang lo tamu kainang kana uli nadenggani dirahuti holong ni roha. Anggiak ma tutikin na ng roh lam tabba solid, lam tabba bersemangat, asa tabba hatua do las ni rohai tonga-tonga ni huriaon. Ulah hakku do kamang alaido nuaing di tahun pemberdayaan on. Tang madalo jauh nak pinakudok tu parhalado, nakudok tu paditata, nungahu paparhon taringok tu tahun pemberdayaan di Sinode Distrik. Gabi adong ma aka haputusan dan niulan di distrikon. Naikon si realisasi honota. Hobar tu misi ni HKBP asa gabi pasu-pasu tu portidion. Salah satu sian visi ima taringok tu pemberdayaan ona kamang do ketemu kainang. Dung merapot pareses perjolo sepakat do sudah pareses semandok. Unang majolau rohat talau membangun fisik. Ala situasi, kondisi. Atong dia mah si bangunota, ima, rohani, marhite-hite, pemberdayaan. Jala tabereng maju akadia mana terkendala. Nunga dipatupak konsultasi nasional. Nani hadiran ni Ibu Menteri Sosial dari Nasalpu. Jala aka tokoh-tokoh ni halak Batak na sangat antusias respon lahu mamereng HKBP. Ala dibereng nasida HKBP namang ihoti persauran ni halak Batahon. Holan HKBP. Jala holanumma huriatta nama buan guarta
di bahenido aka toko-toko ni halak Batak na mangalehor rohana taringo tu dana pensiun ni HKBP betul-betul dicurahkan di Leon sian nasaroha pikiran do gogo dang maralang-alang akka tokoh ni Batahi mamereng hinauli ni HKBP ke depan pola do dang berpikir medok sianauma 1M sianauma 2M luar biasa akka halak Batak naung menanda pasu-pasu na sahak tuibana di baheni mahita akamang di haputusan di situ distrik iko patopotama penggalangan dana atau dana pensiuni asa boy niya berdalan di tahunon songon tahap awal sasitong na anggo untuk tahun on nunga hira-hira nang turek untuk tahun-tahun berikutnya nama waro bainota alani molo tapuka di sinode distrik ngata tetopkon bainota mapoti parasian di Jolo manang papungupilian sahali sabulan manang martekan les dungi Roma musi epori sitabay masadanay mabahan gerakan Rp1.000 ima nok tinangyakon ni putay porus nok tinangyakon ni distrik hita kamang doh tamu kainang yakin daw siyan makasaron siyan tonga-tonga ni huriat taon ala na marmudar HKBP do hita sude merasa do hita pernah puna di sude ulaon ni HKBP di bahini pos maroha langsung do nang amang si jabatan non naborha tu Kalimantan ala kebetulan heado au si makubasi modo sukuna mangan norupani heado merhubas di Kalimantan Timur di Gunung Malang jadi na burju tong ruas stasi burju songon na di Makassaron jadi solanon ada ngotik sawati di Makassar aku dia tangis nak gudang anggo Kalimantan dang bui patangis-tangis sekolah lagi mau do tangis salah apa yang besok kuber nak menapu tangan dok kainata ya tahe olo tahe persirangan satok dunian narohakku anggo dak saya huduk hata pertinggalan alana mul hata pertinggalan on hirai nama parpudi jadang ulo membaik kata pertinggalan lebih bagus kata sambutan jadi mau dadong ulau dihamotong jonok do Kalimantan tu Sulawesi teh itu alana adong do hubigi nama rusaha hamu tu pahi adong nama rusaha tu nasing jadi boy do pajupang do amang si jabaton memang isinggung nasida nak kiningan makudok do songoni masyarakat ko padita niko bah ewamang inna umacik do perpisahan sian pertemuan niko ima deh masa ngok ati-ati kunda mana nak kiningan nasugutan ima sirapak kiem mahoniku hape toho onna moki-hoki imana nak kingan di son toho mamusin na hurok na tuari nung makatay hami ay memang buhibo sangar niku anggoroham limbutian niku na tuari ti mana ay badamang ina mana mo se jadi mau lihat ya mamang yakin daw pakko basyo munay marpar bunadeng kali do inang ate langsung dia mang padita si mamora jadi ba denggam manukulala aka pembuku atas saluhuna ala mantan bendahara umum ma'amangon di HKBP nasida do menciptakan form bentuk-bentuk ninatapak keno yang di HKBP jadi sada silas nero hari di hita adongan non nabui pada sipon aka pembukuan di tonga-tonga ni huriata mau lihat ema di hamu akamang mau lihat ema
di hamu kainang di pasu-pasu tu hatama. Hamu nasudi marhiti-hiti ulaunon lambar tabama pasu-pasu ni debata jalomuna diakka siulomuna mersada-sada Tuhan ma nama masuk-masuk hita saduhuna horas mari hita marede mahita laos Roma akadongan namar baju tohonan tujulo. Madok mauliate mahita tu Jehovah ay rodi saliling nililing na doa sini rohana tu hita. Tabaritahon jala tapatubigihon mahagogoon nai di bagasan ngolutta imatadda ni hamauleteon ni rohata tu ibana. Taradoti mauhum dohot hatigoran na pinodohon na itu hita asamar damesonang hita jala lamaramulia nang guarna. Bahan puji-pujian tu debata nama sasakap hata dohot sadok ulauta ganupari. Tatangyak kuma pilihan tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na ringgan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahatami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni sileho-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamu di bagasad dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata.
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakkon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homma damena tutodim. Horas madihita saluhna. Ya. Jadi dihamu amanami nanami udur mah hita stude tu sopo talenta molate madihita. Stars